Kugira igihugu gishikira iterambere rirama, leta y'u Burundi yarahaye ikibanza kidasanzwe igisata c'uburimyi. Kugira uburimyi buterere biboneka mu iterambere, abarimyi basabwa kurima kijambere nk'uko abahinga muri ico gisata bahanura, bakabikora nk'umwuga. Muri kino kiganiro twashimye kuyaga n'umwigisha muri kaminuza akaba n'umushakashatsi mu vyo gufumbira isi, Kaboneka Salvatore, ahagira atuyagire ku mvo zituma rimwe na rimwe umwimbu utaba mwiza, akamaro k'ishwagara y'indimo, ingene abarimyi boyikoresha neza, impanuro abarimyi bo kwisunga kugira umwimbu ugwire. Ido nido ni mukanya. Nk'uko twari duhejeje kubibabarira mu ntangamarara y'iki kiganiro, abarimyi bamwe bamwe bararima ariko ntibimbure bikwiye. Abatari bake baribaza igituma batimbura bishimishije mu gihe baba mbere bakoresheje ifumbire. Umwigisha muri za kaminuza akaba n'umushakashatsi mu vyo gufumbira isi, Kaboneka Salvatore, ati harakozwe ivyigwa mu 2013 eka no mu 2021, aho basanze isi ifise umururazi, ivyo bigatuma umwimbu utaba ushimishije aha mu gihugu cacu c'u Burundi. Burya ivyigwa bibiri bagomba vyarabaye, vyize ingene isi y'Uburundi na cane cane aya masi ari hejuru ku misozi mu 2013, vyizwe na IZABU bifatanije na NIFDC, birongera birigwa mu 2021 bigizwe kandi na IZABU bifatanije na IFDC. Ivyo bicapwa rero vyarerekanye yuko amasi y'i Burundi cane cane yo mu misozi yatitutse, yakamvutse mw'ivyunyunyu nka vyose. Icaciye cibonekeza nuko umurazi w'isi waciye wirara muri ayo masi. Umurazi w'isi rero ujanye na cane cane n'icunyunyu kibi cane citwa aluminium. Uwo murazi w'isi rero urapimwa, barawupimye urabona ko 75% y'amasi yo mu misozi, hari abavuga ko hari hafi y'umuriyoni n'inusu y'ama hectare, bifise ico bita pH, ni igipimo cerekana umurazi w'isi ingene ungana, uri munsi y'ibice 5.5. Usanga ivyunyunyu nka vyose vyarakamvutse bidakwiye. Mpereye kuri phosphore, icunyunyu gikomeye cane kizwi mu mafumbire, ico bita phosphore izanwa na DAP, kiri hasi cane. Kurikiza bagomba na calcium na magnesium, kurikiza na azote, kurikiza na potassium. Uvyitegereje neza, ivyunyunyu bisika 9 bifise urugero ruri hasi cane mu masi y'amarundi. Umurazi w'isi utuma imizi itisanzura. Ehe, ndakiriko hari wabonye aho umwimbu uraha, umwimbu utangurira aha. Barakubwira yuko burya hari imizi y'ubwoko bubiri: hariho umuzi ari ushigikiye igiterwa kigenderako, ico bita racine pivotante, n'ubundi buzibuzi buto buto bwinshi aribwo buvoma. Umurazi w'isi ariyo acidité utuma utwo tuzi duto duto tuvoma amazi tuzananye n'ivyo vyunyunyu tudakora, dusha. Urumva ni ingorane, nico gituma uca ubona ataco wimbura. Yega igiterwa capfuye aho kivomera. Turetse yuko n'ibinyabuzima bidasubira gukora, bwa bukoko buhingura ifumbire y'ikirundi bashizeyo, kubera umurazi w'isi ntibukora, burasha, ntibukora cane. Ni ikibazo gikomeye cane ngo gifise inyishu. Uwo mururazi umushakashatsi Kaboneka avuga niwo utuma umurimyi atimbura, kuko wonona imizi y'ibiterwa eka n'ibinyabuzima. Muti none ni gute umurimyi yomenya ko isi ifise umururazi, kandi ni gute abarimyi bowugwanya? Umurazi w'isi ubwa mbere bwo arabona ntarima, ararima uko yahora arima ntabone ngo yimbure. Icyo atabona naco ni uko ibinyabuzima biri mu kuzimu arivyo bikorera isi, arivyo bihingura ivyo arivyo vyose harimo n'ayo mase, ivyo ntavyabona. Mugabo abonye igiterwa cane cane, no kubwira icerekana ko hari umurazi w'isi, nko mu murima w'ibigori urabona amababi yabenje, yabaye nabi, asa n'agahama, igiterwa ntigikure kandi ikagira ibabi ribi risa n'agahama. Iyo yerekana yuko phosphore ibuze cane. Icya kabiri, Harya hariho ibitegwa, ivyatsi wagomba vyerekana urugero w'uko isi imeze n'uko itameze. Ukazobona igifurifuri mw'itongo ryawe, n'amahoro, isi bimeze neza. Ukazobona akarura mw'itongo ryawe, aho riba rimeze neza. Aka n'agakura suka cyemeza yuko isi izoguma iguma ifise uburyohe hamwe n'iki n'iri canda mubona iri naryo nyene riragaragaza aho riri yuko isi igifise uburyohe. Ukazobona icanda wagomba, riba rimeze neza. Mugabo ukazobona ishinge ryiraye, igishurushuru ngico, uca umenya ko isi yawe yagiye. Kandi ivyo biterwa ndakweretse birerekana, mu gifaransa bavyita plante indicatrice y'umurazi w'isi, plante indicatrice de l'acidité. Ivyo rero ni ibintu biboneka cane. Hariho ibiterwa vyerekana neza ko hariho ingorane, hari ingorane y'umurazi w'isi. Ubu hagomba ubuhinga buriko buratera imbere, no muri iza barashobora kuza kugupimira indimiro yawe, bakagupimira urwo rugero rwa pH, ukabipima. Burarihwa, birihwa amahera make, birihwa 5000. Kivuga yuko umurimyi ashatse kumenya ingene isi yiwe imeze, arashobora gutora ama échantillons ku murima wiwe, akajana bakamupimira échantillon 5000, akaca amenya urugero rw'iyo pH. Erega n'igiterwa urashobora kugipima, ukajana amababi, ivyo barabipima, bakamenya bati: "Urugero rwa phosphore, urugero rwa azote rumeze gutya, hariho ikibazo kihari." Ukaca uteranya rero ca gipimo c'ivu c'agataka, ukaca ubigereranya n'igipimo c'igiterwa, uca ubona uti: "Iki giterwa kiri ahantu hatameze neza." Umuti uriho cane. Uwo muti, urumva, ndakusubiye inyuma gato nkakubwira icateye umurazi w'isi, nuko muri birya vyunyunyu igiterwa gikenera kandi biri mu gataka, hariho ivyunyunyu bibiri vyitwa calcium na magnesium. Iryo ni shwagara. Ivyo nivyo bigwanya umurazi w'isi, mu gifaransa bavyita cation basique. Iyo umurazi rero wiraye mu gataka, ivyo calcium na magnesium biba vyaheze, vyakamvutse. Cane cane bitwarwa n'iki? Bitwarwa ni inkukura, érosion, canke bikanyengetera mu kuzimu aho imizi idashikiye. Ivyo vyagiye, calcium na magnesium. Canke mu gihe wimbuye ntusubirize ivyo bishakashaka, uhejeje kwimbura ntubizike, usanga iyo si yawe izirabura calcium, magnesium, ihera, ihera, ihera. Urumva inyishu iriho. Inyishu ni ukuzana iyo calcium na magnesium iza gusubira kugwanya ca kirurazi aluminium, arico gitera umurazi w'isi, arico cita cation basique. None iyo calcium na magnesium iri muki? Calcium na magnesium iri mwishwagara muzi. Turumvise ko ishwagara y'indimo ifise uruhara rudasanzwe mu kugabanya wa mururazi utuma isi ndimwa itimbuka neza. None ku batabizi, ishwagara y'indimo ni iki, kandi itandukaniye hehe n'ubundi bwoko bw'ishwagara dusanzwe twumva? N'ubu nyene Salvatore Kaboneka yanonosoye ibyo gufumbira isi araduha umuco. Hariho amashwagara abiri wagomba. Hariho amashwagara arimwo ikinyunyu kimwe, calcium, ryitwa calcite. Hari irindi shwagara ryitwa dolomie, ryo rizana calcium na magnesium, kandi iryo niryo dufise ku bwinshi, rizana ivyunyunyu bibiri. Rikorwa gute? Kera wagomba bararicana, bagacana, bagashusha, rikaba agafu gakwiye kabisa. Mugabo wumva bakoresheje ibiti byinshi. Ubu rero ivyo ntibyemewe kubera ibidukikije vyoba bihonye. Ubu rero ico bakora, barasekura gusa, icyo bita concassé, bagafata bya mabuye arimwo calcium na magnesium apimwe, bakayasya, bagakuramwo agafu usanga gafite udutete dutandukanye, akaba arico bakoresha mu ndimiro, bakamija umurima wose kugira ngo umurazi w'isi uwugwanirize rimwe mu murima wose. Igitandukanya ishwagara ndimiro n'ishwagara rindi ryo kubakwa n'ibindi ni urugero rw'ivyo vyunyunyu bibiri bigwanya umurazi w'isi, ni urugero rwa calcium na magnesium. Mwishwagara dukoresha mu ndimiro rutegerezwa kuba rufise ibitigiri bizwi birimwo vya calcium na magnesium. No guha akarorero wagomba, ishwagara kandi ikoreshwa ngaha mu Burundi na nziza zose ziranganya, bavuga yuko ikenerwa igatezwa kuba 30% ya calcium, wagomba yitwa CaO, ni oxyde de calcium, 30%, na 20% MgO, ni oxyde de magnésium. Aho iyo niyo. Mugabo ukaronka urugero ruri hasi, uyikoresha ikindi, ntuyikoresha mu ndimiro. Ishwagara rikoreshwa mu ndimiro biruzuye, biriho mu Rutana, Bukemba, biruzuye i Buganda, biruzuye i Busiga. Mu gihe uzana iryo shwagara, uriko urondera kugaruka n'isi uko Imana yayiremye. Ukayishikana kuri urwo rugero rwa pH, arirwo rugero rw'umurazi w'isi, hagati ya 6. Nk'uko umuhinga abimenyesheje, igihugu c'u Burundi kirafise ishwagara ikwiye yokoreshwa mu mirima igasubirana akanovera gatuma isi yimbuka. Ariko kugira bikunde, bisaba ko iryo shwagara rikoreshwa neza kugira ikorane n'iyindi fumbire abarimyi basanzwe bakoresha. Muri vya vyunyunyu navuga 13, burya twe tumenyereye azote, phosphore na potassium, mugabo calcium hajya na magnesium ni ivyunyunyu bigira kane canke na gatanu igiterwa gikeneye. Muri iryo fumbire rero, mu bisanzwe irya calcium na magnesium si yo kurwanya umururazi wo mw'isi muri rusange, ni icunyunyu igiterwa gikeneye. Ndakubwira icyo calcium ikora: itanga inguvu mu mizi kugira ngo imizi yironderere ivyo yironderera mu kuzimu, ni intégrité cellulaire. Magnesium yo irazwi, ni ituma iri bara risa n'urwatsi rutoto rimera neza, igiterwa kikakwe, ni chlorophylle ariyo izana CO2. Rero FOMI, iyo engrais irimwo calcium na magnesium, wumvise ko ari icunyunyu kira kane, icunyunyu kira gatanu congeye kuri birya bitatu tumenyereye. Mugabo ico comenya nuko ajya amafumbire dumenyereye dukoresha, DAP na urée, birimwo mu rurazi. Ico ngira benshi ntibakizi, bavyita engrais acidifiant, ico kirazwi. Muri ico gihe rero uzanye iyo DAP na urée, kandi ari ikoreshwa mu gukora iyo FOMI, utegerezwa kuzana ikigwanya uwo mu rurazi uzananye n'iyo engrais washizemwo. Iyo yari kuba itegeko kuva kera. Rero bakoresha DAP na urée, hajya umurazi w'isi warongerekanye. Uzananye n'iyo engrais wiyongereye ku yisi, itegeko ryari kuba yuko iyo engrais DAP ya urée uyikoresheje nk'uko wari uyikoresha, utegerezwa kuyijanisha na calcium na magnesium kugira ngo urwanye uwo mururazi uzananye n'iyo fumbire y'ikizungu, bayita acidité résiduelle. Twumvikanye yuko iyo calcium na magnesium ishobora gukoreshwa nk'icunyunyu hamwe n'ibijya byunyunyu tumenyereye, NPK, FOMI, mbora n'izindi, yongeye ko calcium, magnesium. Mugabo turumvikanye, ishwagara rero ni ibintu bibiri. Ishwagara kugira ngo rikore neza ni icunyunyu, mu bisanzwe hajya ni icunyunyu nka bijya bindi. Kugira ngo kirekure ivyo vyunyunyu, calcium na magnesium, nuko bija mu mazi, bikanywa amazi, bikayongobera mu mazi. Muri ico gihe rero, kugira ngo ikore neza, ni ukuyishira mu ndimiro ziteguye neza, zakorewe neza, n'imiburi buri kwezi mbere yo gutera, ukamija hose kandi ukazika. Umija hose kugira ngo, kuko umururazi nturi hamwe, uri hose, uba ugomba kuwuvura. Kubera ko uzika kubera umurazi wese nturi hejuru gusa, urashika no hasi aho imizi izoshika. Urazika rero kugira ngo iyo shwagara ikwire hose ukwezi imbere yo gutera igitebo, kuko bifata umwanya. Ni nka kujya kw'isukari canke umunyu, birafata umwanya kugira ngo iyo sukari n'umunyu biyongotere bibe mu mazi. Ni ukubiha umwanya, kandi bikeneye amazi kugira ngo bikore neza. Wowe umenya nuko igishwagara ata amazi akwiye, ahubwo ritanga ibintu bibi, riranaturira, riratera ico bita salinité. Kugira ngo rero urwo rubuto washizeyo rusange iyo calcium itagiturira, yahindutse calcium na magnesium, utegerezwa kubishyira ukwezi imbere. Indwi 2 ntizikwiye. Igiti bagiwe ko no guterera rimwe, gufata uwo munsi utera, ugashiramwo n'iyo fumbire, ugaca ushiramwo n'ishwagara, uca uhava uturira. Kandi nakubwiye ko ikora mu mwanya. Ubishitereye rimwe rero, ntiwibaze ngo izokora muri ico giterwa uteye ubwo nyene, izohava ikora amezi mu nyuma utegera kabiri. Ukwezi imbere, hari n'abavuga amezi 2. Ku vy'ukuri mugabo amezi 2 urabona ko bigoye. Utera nko mu kw'icenda, utera nko mu kw'icumi, bivuga ko ubishirayo mu kw'umunani imvura itaraboneka. Mugabo ukwezi ni minimum. Umwigisha muri za kaminuza akaba yaranonosoye ibijanye no gufumbira isi, Kaboneka Salvatore, ahimiriza abarimyi kumijishwagara ukwezi imbere yo guteragira imirima. Abarimyi bamaze gushira mu ngiro iyo mpanuro barashima, bakavuga ko mbere igiterwa gikuriye mu isi yagiyemwo ishwagara ku gihe gikura neza gusumba igiterwa catewe haciye nk'indwi hamijagiwe ishwagara. Aba ni bamwe mu bo twaganiriye muri komine Mugamba mu ntara ya Bururi, aho bemeza ko n'ivyatsi vyimeza aho isi yavuwe umururazi bisubira kumera. Ndakoresha ishwagara. Jewe ubunye aho ntanguye kuyikoreshereza, sinoshobora kurima ntayifise. Aho ndayishize haroroha, isi ikaremba, ikongera kumera gushasha. Ndunguka no mu mwimbu w'ibihaya cane cane niho nkunda gushiramwo. Ishwagara icahindutse nuko iyo tuyitabije, iyo tubanje tukayishyira mu ndimo, isi iroroha ikamera, ariko utayishyizemwo ntiwimbura. Ahantu utashize ishwagara hamera ivyatsi vyica, bica vyiyerekana. Ariko kugira umenye ko ahantu washize ishwagara hazimbuka, hariho ibi byatsi bihamera nk'ibifurifuri, nk'ibi inteza, ukabona ko aho hantu nuhatera ibiraya bizoza. Ahantu hari ishinge, iyo uhateye ubwa mbere ntihimbuka, ariko iyo uhateye igira kabiri niho uca ubona umwimbu neza. Uba washizeyo yashwagara, haca himbuka, kuko iri shinge ntusubira kuribona n'urugwiri, hacaza cya catsi nakwereka kiza ahantu uba wamaze gutabira. Ishwagara ni akamaro kanini cyane, kuko iyo ushizemo ishwagara, inyuma y'ukwezi ukwezi kugahera wayishizemwo, ico uteye, karero nk'ibiraya, uyishizemwo habura ukwezi canke habura iminsi, wihuta ugaca ubitera, biza ari bitoya. Ariko uyishizemwo hakiri kare ku gihe ishwagara, ibiraya biza bigwira cane, bica biba binini. Iki cyatsi iyo ukibonye ahantu, kirakwereka yuko aho hantu hameze neza, hatabiwe, kuko n'ikimenyamenya naco kiba gikunda amase. Urabona ko aho ndagikuye haciye kizanana n'ikiraya, ntaco cica. Uca ubona ko kiri ahantu hatabiwe iyo ukibonye mu ahantu washize ifomi n'ishwagara ku gihe. Niki nyene nivi inye naco nyene kirabura nako kinoroshe, kiba ahantu uba warashize ifumbire n'amase yacu y'ikirundi, ukaba warabishizemo neza. Nakyo umurima wose ukibonye muca umenya ko hari aho hantu hariko haratabikwa. Iki catsi bacita inyabutongo, ni imboga, hariho n'abakirya n'abazirya. Uca ubona ko iyo siki aho cimejeje hari amase akwiye. Umuhinga Salvatore Kaboneka amenyesha ko naho ifumbire ya fomi isanzwe ifise akabirya mu kurwanya umururazi, na rirya isanzwe irimwo ivyunyunyu isi ndimwe ikeneye, abarimyi ngo barakwiye kwitwararika kumija ishwagara mu mirima. Wibuke ko navuze yuko irya calcium na magnésium iri mu ifumbire ari icyunyunyu kigaburira igiterwa, kuko gikenewe ku rugero kane. Nababwiye ko haruye NPK nivyo vya mbere bitatu, iya calcium iciza mu byo igiterwa gikeneye ku bwinshi na magnésium. Ijya rero calcium na magnésium, ndisubiramwo, iri mu ifumbire niyo kugaburira igiterwa. Nkubwije ukuri, yaba vyakunda bishoboka, na vya bindi navuga bishika bingahe vya bore, vya cuivre na zinc vyatezwa kujamwo. Urumva gifate ko ari icunyunyu kigaburira igiterwa, ivy'agataka turiko turabireka. Icya kabiri, wibuke yuko Fomimbure ikoresha DAP na urée, bizwi neza ko ari amafumbire azana umurazi w'isi. Ubwenge rero bw'abakoze fomi ni uko iyo calcium bayishyizemo na magnésium, turize ko ari ivyunyunyu bikenewe kugira ngo igiterwa cimbuke, bica bigwanya umurazi w'isi uzananye na ya fumbire DAP na urée yakoreshejwe mu gukora fomi, bayita acidité résiduelle. None kugira ngo dusubize iyo si ishobore kwimbuka, kandi ni ukurondera iyo shwagara igakoreshwa, bya vyunyunyu bigasubira bikagaruka. Imbere yo gusozera kino kiganiro, Salvatore Kaboneka aratanga impanuro ku barimyi ngo bagwanye umururazi ubangamiye isi ndimwa, hamwe n'inkingi zitanu zituma umwimbu uba mwiza. Inkingi y'uburimyi mu misozi ihanamye ni ugutangura kuvura umurazi w'isi, kuko mu gihe ufise umurazi w'isi, naho uzana ubwoko mbega bungana gute bw'igiterwa, ntibishoboka. Icyo nico ca mbere. Rero none gushirishwagara mu ndimiro zigutuma wimbura, kandi Uburundi 95% ari tugendera ku burimyi, icyo si ikintu gikenewe. Bari bategerezwa kuyikoresha hose, kandi ntizimvye abanyakugira Imana. Ubunye bavuga ko umufuko w'ibiro 50 ugugwa 5000, ni ukuvuga Amstel zibiri canke, kandi kigufasha mu mwanya muremure. Icyo ntababwiye ni uko ishwagara burya rikora mu myaka 2, ama saisons 4. Ca wibaza rero, je nibaza ko kikwiye gukorwa, ishwagara rigatangwa, kuko kidatanzwe nawe uzana engrais ntakiza gukunda. Icya kabiri utezwa gukoresha rero ni amase. Kuko ivyo bibiri birakorana neza cane, bavyiga bagomba amendement, kuko birashobora guhinduka. Isi irahinduka, ikagira imiheha, amazi agatembera. Hari n'ibindi ntababwiye vy'uko isi ishobora gufatira ivyunyunyu washizemwo, kuko aya masi y'iwacu turoye iruhande y'iyo ngorane y'umurazi w'isi. Ikibumba kijana n'umurazi w'isi bacita kaolinite, ni ikibumba cakamvutse. Ushizemwo engrais ntigishobora kuyifatira. Kivuga yuko igiterwa ico kitatwaye ivyo vyunyunyu, kitabitwaye, amazi aca abitwara. Mugabo rero ugashiramwo calcium, ishwagara na magnésium, ugashiramwo n'amasi, ukabifatanya, uraduza cane ububasha bwo gufatira ivyunyunyu, bayita capacité d'échange cationique. Mu bisanzwe rero ivyo bibiri bitezwa kujana. Mwagomba haraho hariho abazokubarira yuko ushobora gushiramwo ishwagara ntihagire ikintu na kimwe ubona, ntikore. Mugabo bivananije n'amase bikaca bikora, canke ugashira amase udashizemwo ishwagara, wagenda mu murima aho washize ya mase, wazurura gatoya, ugasanga ya mase ari kwa kundi wayashizeyo, kubera hari ingorane. Ico cunyunyu calcium na magnésium kiduza pH neza, bya binyabuzima bikaca bishobora guhingura ya mase washizeyo. Ndiko mvuga nti ibintu bibiri vy'ukuri umuntu yogenderako, mugabo icya mbere kikaba ishwagara, icya kabiri amase, hama bikajanishwa. Ibikurikirana rero n'irya bisanzwe, ushiramwo engrais. Iyo engrais rero ikora hameze neza, mu nyuma ukazana imbuto mbegu. Ico utokwibagira naco ni ugukorera isi neza, kugira ngo ya nkukura yaguteye umururazi w'isi na ya shwagara washizeyo irashobora kugenda no kuyikingira. Rero inkingi zitanu, sinzi ko mwazumvise: ishwagara ubwa mbere, amase, engrais, ubwoko bwiza bw'imbuto no gukingira iyo nkukura. Kuko abantu benshi ngira ntibabizi, inkukura burya niyo ya mbere itera umurazi w'isi ngaha mu Burundi mu misozi, bayita érosion sélective. Itwara ivyo vya calcium na magnésium, igasiga inyuma aluminium, ari itera umurazi w'isi. Mu gihe rero ushizemwo n'iryo shwagara ntufashe ngo rigumeyo, usubira hahandi wakuye, nisubizaho wankuye. Ikibazo kirashobora kubazwa ati: none ryashwagara, mwibuke imwe izana ivyunyunyu muri FOMI, ikongera ikagwanya umurazi uzananye na ziriya fumbire z'ikizungu DAP nayo, ubishira mu kinogo. Waremye ibiharage, kija mu kinogo c'ibiharage. Waremye ibigori, ugishyira mu kinogo c'ibigori. Ukambaza uti: none iyo shwagara yindi? Iyo shwagara yindi irakenewe, kuko umurazi w'isi ukuye umurima wose. Uno munsi aho waremye ibigori, ejo si uzorima nyabigori, uzoja ku ahandi. Nico gituma rero utegerezwa kwiragiza yashwagara hose neza. Navuze ko no kwimba wimbika kugira ngo ikwire hose, hanyuma ejo hakaza ikigori, hakaza igiharage, isanga isi wa murazi wagabanutse. Utegerezwa kubikwiragiza hose rero. Muri kino kiganiro mwumvise ko isi ndimwa y'igihugu cacu yiziziwe n'umururazi, nk'uko ivyigwa vyakozwe bivyerekana, aho inkukura iri mu bituma nyamukuru vy'uwo mururazi utuma umwimbu utaba mwiza. Kugira abarimyi bagwanye uwo mururazi, mwumvise ko ubwa mbere abarimyi bopimisha isi ndimwa kugira bamenye urugero uwo mururazi ugezeko, ubwa kabiri bakamija ishwagara kuko irimwo ivyunyunyu bigabanya uwo mururazi, bakamijagira n'imiburiburi ikiringo c'ukwezi imbere yo guteragira. Hageze guteragira naho, abarimyi bakisunga ingero zashinzwe zo gufumbira isi, ugukoresha imbuto zirobanuye, hamwe no gukingira isi mu guca imikobeko no gupompa imirima mu gihe yatewe n'udukoko. Reka dukengurukire umuhinga yanonosoye ibyo gufumbira isi, akaba n'umwigisha muri za kaminuza, Kaboneka Salvatore, ku nyigisho n'impanuro atanze. Dukengurukire na mwebwe mwadukurikiye. Naho ubutaha.